ndabagumbiriye mu izina rya Yesu. Nshuti bakundwa, mukurikirana ikiganiro Irembo Rifunganye, ndongeye kubagumbira mu izina rya Yesu. Nizera ko aho muherereye mwese muri amahoro, mushima Imana, munezerewe, mwuzuye ibyishimo by'umwami wacu Yesu Kristo. Ndongeye gushima Imana rero yongeye kumpuza namwe, kumbonanisha namwe kano kanya tugiye gusangira iki kiganiro Irembo Rifunganye. Reka tubanze twiyegereze Imana, dusenge Imana, hanyuma twinjire mu kiganiro. Datanye n'icubahiro, turagushimiye kano kanya keza tugiye kuba mwa kino kiganiro. Nyemerera mwizigirwa ubane natwe, utugire neza. Duhaye kaze na karibu umushitsi wacu turi kumwe hano muri studio kugira ngo utushoboze mu majambo tugiye kuganira mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Amen. Yesu ashimwe cyane. Nshuti bakundwa, muri ko murankurikirana nk'uko mubibona hano muri studio turi kumwe n'umutumire wacu. Reka tumugore twongere tumuramutse mu izina rya Yesu Kristo, hanyuma reka tumugore nawe nyene abaramutse mwe muri ko murakurikirana kino kiganiro. Murakoze, nanje ndabaramukije. Nitwa Minani Joseph, ndi umupastor wa Vivant, ni wa mukunzi wanyu. Si ubwa mbere tubanye muri kino kiganiro, nibaza ko n'ubu tuza kubana akanya kazagukurikira. Murakoze. Imana ibahezagire cyane. Nkuko muvyumva rero mwe muri ko muradukurikirana, turi kumwe n'umwungere w'ishengero rya Vivant Imuyinga, kandi muramumenyereye hano mwa kino kiganiro, kandi yamaduhezagira, yamadufasha, kandi nizere ko mwese murakurikirana ubutumwa bwiza yamatanga aciye hano mwa kino kiganiro Irembo Rifunganye. Ndizera ko mwama mwubakwa. Uyu munsi rero nizera ko ahantu mwamwicaye cyangwa aho muri wari wese yotoraga karamu nikaye akandika, kuko hari byo tugiye kuganira cyane n'umwungere w'ishengero rya Vivant agiye kubaganiriza. Dufise ibibazo tugiye gusangira nawe, kandi tugiye gusa n'abamubaza kubijanye na runo rugendo cyangwa se mwari no rembo tuganisha mu bwami bw'Imana. Fise rero ikibazo uyu munsi, fise ngiye kubaza uyu mwungere kugira ngo wewe nawe kumbure ushobora kuba utahura ubitahura, uyu munsi urashobora gufashwa. Mwungere, uyu munsi dufise utubazo tugiye kuhava tubabaza kugira ngo mutuganirize ko mwa kino kiganiro. Yego. Rero ikibazo ca mbere, dufise ikibazo kivuga ngo mbega Pasika ni iki? Tumaze iminsi abantu bari bamaze imisi turi mu misi mikuru ya Pasika. Ndazi ko no mwinondwi nyene Pasika iracyabandanya, turacyagihimbaza. None Pasika ni iki? Abariko baradukurikirana kugira ngo batahure Pasika. Pasika ni ijambo rivuga kurengana. Amen. Mu ncamake Pasika no kurengana. Pasika aho yatanguriye kuvugwa no gutahurwa cyane bakayimenya, abantu bose bakayitahura, ni muri Egiputa. Muri rya joro Imana yahaca ikica ivyavutse abantu, ibitungano, abana b'imfura, mbere n'uwa Farao akagiramwo. Niho babona ko Pasika yamutse. Mugabo umbajije neza hera ku itsitso rya Pasika, kubera ko Pasika ari kurengana, jewe sindayibona ko iva harya. Mugu umuntu wese benshi babona ko iva harya. Mugaje jewe nca ndengana cyane nkaraba mu itanguriro. Mu buzima bwa Adamu na Eva, burya hajya niho Pasika yatanguriye. Nubwo itiswe Pasika, niho habonetse ikimenyetso ca mbere ca Pasika. Kuko igihe Adamu na Eva bakoze icaha bagacumura, Imana yari yabwiye Adamu ngo iki camwa ni wakiryako uzopfa nta kabuza. Mucama kimbwiye ati ibiri muri ritongo vyose uremerewe kubiryako ukugomba. Mugabo ikiti kimenyekanisha kibi n'iciza ntuzukirye, kuko ni wakiryako uzopfa nta kabuza. Aca birengako arakirya. Amaze kukirya vyasigura ko acapfa. Mugabo haca habaho urukundo rw'Imana rutuma
hafi igikoko mu gishingo ca Adamu na Eva nukuvuga urupfu ruca rurabarengana nige yari Pasika naho itavuzwe hacaboneka amaraso y'igikoko ajya amaraso acatwikira icaha nubwo atagikuyeho burundu mugabo aragitwikira barabandanya kubaho ntibaca bapfa mugabo kijya gikoko carapfuye kandi nigwo rupfu rwa mbere rwabayeho nta nsazi nta kanyegeri nta ruyuki nta nyoni nta kintu na kimwe cari bwapfe kuko bibiri tubwira ngero y'icaha n'urupfu rero urupfu rwarahembwe kijya gikoko icaha bari bakoze cyakirapfukwa n'urupfu rwa kijya gikoko ijyano yari Pasika ariko Pasika yagiye kunonosoka neza muri Egiputa igihe hapfa abana bose b'imfura hagapfa n'ibikoko byose byavutse vya mbere vy'uburiza ico gihe niho Pasika baciye bayitahura ko Imana yaradomye ko iravuga ko ari Pasika yayo usomye mu gitabo cyo kuvayo mu gice ca 12 kuva ku murongo wa 11 naho twakweguraja kure gushika ku wa 14 uba wahejeje kubibona Pasika rero numva ko nosigura ko niyo Imana ibahezagire cyane ngira ngo mwe muri ko muradukurikirana muri ko muratahura cyane Pasika uko bariko barayisobanura baravuze ko Pasika mu majambo make ngo nukurengana niryo jambo yakoresheje mu kudusigurira Pasika hari kindi kibazo mwungere mbega Pasika yatanguye guhimbazwa ryari imbere ya Yesu Kristo canke inyuma ya Yesu Kristo Pasika yatanguye guhimbazwa imbere ya Yesu Kristo kuko uravye Imana yabwiye abisirayeli mu bugaragwa ngo iyi niyo minsi muzohora muhimbaza na Pasika ikirayishiramwo aho niho Pasika yatanguye guhimbazwa yego muri make muvuga ko Pasika yatanguye guhimbazwa imbere y'urupfu rwa Yesu Kristo yego none se abantu bayihimbaza gute kera mu guhimbaza Pasika barafata igikoko bakacica bakakirya bagacumba imitsima bibiri tubwira ngo imitsima itambiye mbere igacitubwira ngo barakora n'ibimenyetso vy'imigenzo nk'iya Pasika niyo umuntu yakora icaha kugira ngo gishobore kumurengana kera umuherezi igihe cyose ntiyashobora guseruka hera hahera adatwaye amaraso yo gutwikira ivyaha rero cyane cyane kera mu guhimbaza amapasika barya imitsima itambiye ego twagomba tubaze mbega itandukaniro rya Pasika ya kera n'itandukaniro ya Pasika y'ubu niri itandukaniro rya Pasika ya kera kera cari gitutu mugabo ubu turi mu mutumba nyezina kera mu guhimbaza Pasika bagereranya n'ivyo babona mugabo bisigura ibizoza ari byo Kristo Yesu nisho gituma Imana yababwiye ngo mubage umwagazi w'intama utarenza umwaka canke impene kandi utagira agasembwa ivyo ucija mu nsiguro yavyo ko ari kuvuga ko vy'ukuri kimaze ca Pasika c'umwagazi w'intama ari we Yesu Kristo azoba ari umusore ageze ubuto buryo uravye umwagazi w'intama w'umwaka canke impene bari umwagazi ushitse ukiri muto utarasaza kandi uvuye mu bwana urazi ko na Yesu Kristo yabambwe afise imyaka 33 bisigura ko yari mu busore bushitse kuko mu migenzo y'abayuda umuntu atarakwiza imyaka 30 ntiyagira ijambo vyasigura ko abatarakura no kuvuga rero umaze imyaka 30 wabukuze nico gituma Yesu yatanguye kwigisha no kuvuga ubutumwa inyuma y'imyaka 30 bijya bikorwa vyose yakoze yabikoze mu myaka 3 mugabo yahawe ijambo inyuma y'imyaka 30 no kuvuga nico vyasigura ko ari umwagazi w'intama canke impene utarenza umwaka kuko atari bwasaze kandi atari umwana kandi ngo utagira agasembwa bisigura ko Kristo yatuviriye amaraso agashaka kuturenganya urupfu nta caha yagira nta nagasembwa ego okay ntagomba ndabasabe rero nkuko abakunzi bacu bariko baradukurikirana kugira ngo mushireho neza itandukaniro twumve neza itandukaniro uyu munsi abantu duhimbaza Pasika gute kera twumvise ko babaga igikoko none uyu munsi babaga iki abantu bobaga iki botegekanya ko bobaga iki kugira bahimbaze Pasika uyu munsi ntibidusaba kubaga
amen. Oh haleluya. Amen. Kuko hariho umwagazi w'intama w'Imana wabazwe kandi usesa amaraso ashobora kubera incungu abari mu isi yose umuntu wese yokwizera. Nico gituma ivyo kubaga tutakibikeneye. Nabivuze ubwa mbere kera cyari gitutu mugabo turi mu mutumba. Umwagazi w'intama w'Imana utagira agasembwa warabazwe ku musaraba igihe Yesu yacumitwa amaraso yarasesetse. Amaraso y'umwagazi w'intama yabazwe muri Egiputa yasigwa ku bishima ryango. Umumarayika aje gutikiza muri rya jambo twababwiye umuntu yoshaka kubitahura neza yosoma. Umumarayika aje gutikiza nukuvuga urupfu rushitse kuri yanzu rukabona amaraso rwaca rurengana baramenya bati uyu numuheburayo so munyegiputa kuko yategeza gutikizwa abanyegiputa mugaba abaheburayo nubibiwe kajya kabanga ko gusiga amaraso y'umwagazi w'intama kubishima ryango kugira ngo urupfu ntigwinjire. Uyu munsi rero turibuka gusa ntibidusaba kubaga, twibuka ko ari amaraso yamenetse, hari kimazi catanzwe ku musaraba rimwe gusa, ibyaha byacu biraharigwa kandi n'urupfu ruraturengana. Aha jewe nawe Claude ntitwiteze gupfa, oya tuzosinzira kuko urupfu rwaraturenganye ku bwa Pasika. Nico gituma tutokwibagira guhimbaza Pasika. Kera cyari gitutu ariko ubu n'umutumba ntawe keneye kubaga. Bijya byose vyagereranya Kristo igihe cyo kubambwa kwe no kumanikwa. Nico gituma uyu munsi atanumwe bisaba kwabaga kuko umwagazi w'intama ukuraho vyose waratanzwe rimwe igorogota. Imana iguhezagira. Amen. Murakoze cyane. Nagomba mbaze rero ikindi kibazo, ese none yo Pasika yahimbajwe kubwa mbere babaga bakarya hanyuma bagatanga umuhagiro w'ivyaha vyabo biciye muri ayo maraso y'igitungano babaze. Uyu munsi none Pasika yibaye mu muryango abantu bakaza gusenga bagataha, ntibagire iyo misi mikuru ngo bagire ibyo bafungurira hamwe mu muryango cyangwa se akazuka kandi akazukira ubuzima bwawe. Icyo nico cyambere gikomeye kandi ikintu bariko baradusigura nuko Pasika twomenya ko uko twoyiha umuntu ahubwo ruko twomubwira ijambo ry'Imana akava mu vyaha. Nizera ko ruko muriko muravuga mukozi w'Imana. Fese ikindi kibazo, abantu badahimbaza Pasika ni kimwe babwira? Abantu badahimbaza Pasika sino batwenga kandi sino bakengera gusa kimwe ntibatahura icyayi cyo Pasika. Nibaze ko nibamara kumva iki kiganiro bazoca batangura kuyihimbaza kuko Pasika nukurengana urupfu. Nukuvuga no umuntu adahimbaza Pasika ntaratahura ko Pasika yabaye, ntatahura Pasika icarico, ahubwo gusa no mutumirira gutahura no gushakisha no kwiga no gusiguza Pasika icarico kandi bagira neza kutayihimbaza kuko batayitahura. Icambere bayitahure hanyuma bayihimbaza kuko no himbaza ico datahura. Rero no kuvuga bamaze kuyitahura bazoyihimbaza ko bazokwibuka kurupfu rwabarenganye. Ico gihe bari umunsi mukuru ukomeye. Mugabo watayihimbaza urupfu rwe ruracamurindiriye biracareha, uwo nta kiraro umucungura ntararukira. Abahimbaza Pasika nabemera vy'ukuri kurupfu rwabarenganye nibo bahimbaza. Abo nabo rero batkirurindiriye batarahimbaza Pasika ntibaratahura ko rwabarenganye. Sindabizi ko hoba hari n'inkuru bazi yuko hari cyo shora kubarenganya urupfu. Namba batabizi nagomba ndababwire ko igihe bo kwizera Kristo Yesu umwagazi w'intama w'Imana wa Pasika ashobora kubarenganya urupfu. Nibamwizigira hama bagatahura ivyiwe bazohimbaza Pasika kandi urupfu bazoba barurenganye canke rubarenganye. Imana iguhezagira. Murakoze cyane. Murumva ko abantu badahimbaza Pasika kumbure bashobora kuba batayihimbaza mu kutamenya kuko batarabitahura. None se abo batayihimbaza naho barabitahuye ariko bakirengagiza ico batahuye nakaye kajambo mu mabari? Jewe sinofata ko batayihimbaza barabitahuye, nikubwo gusa nofata ko bavyumvise mugabo batabitahuye. Kuko vy'ukuri watahuye ivya Pasika ntiworeka kuyihimbaza, ahubwo n'uyu munsi ntibarakabitahura. Barashaka ko baravyumvise mugabo ntibabitahura. Mugabo wabitahuye wese Claude, wewe wabitahuye urayihimbaza, na jewe ndayihimbaza kuko narabitahuye. Abo nabo ntibarabitahura
umunsi babitahuye bazoyihimbaza mugana agomba ndabasabe nkuko bivuze bagira umwete wo kubaza no gusiguza pasika niki kugira ngo bahimbaze baze carico ndasubiyemwo pasika nukurengana nukuvuga ko urupfu rwarenganye abisirayeli bari muri Egiputa rutikiza abanyegiputa abo rero barenganywe n'urupfu nibo bayihimbaza abanyegiputa ntibashoboye kuyihimbaza ijya pasika kuko bobo bari mu marira n'amaborogo kuko urupfu rwari rwabahitanye abo nabo rutarabahitana ndabahaye kaze bige kuyihimbaza rubarengane binjire muri pasika nico je no batumirira nico no bamenyesha nico no babwira Imana iguhezagire murakoze cyane mwongere w'ishengero rya Vivante turi kumwe hano mu kiganiro nirihe jambo mwobwira abantu batarakira umwami wacu Yesu Kristo bwano kanya turi mwa kino kiganiro kuko twumvise ko ubwa mbere pasika mu kuyihimbaza baratanga ikimazi bakabaga bakica ibitungano ariko uyu munsi muratwisiguriye ko cyari gitutu cy'umuzo wa Yesu Kristo ariko Yesu Kristo amaze kuza ivyo byose byaciye bihagarara uyu munsi nta gikoko bidusaba ko tubaga kumbure bamwe mwa kino gihe urabona n'ubukene burahari bamwe ntibanatunze ivyo bitungwa byo bagoye kuronka amafaranga yo kubigura ariko uyu munsi muravuze ko pasika turibuka gusa ariko turazi ko yatanzwe rimwe gusa n'umwami wacu Yesu Kristo geheje ku musaraba nike mwobwira abantu uyu mwanya bakiri mu nzira z'ivyaha batariko barahimbaza iyi pasika cyangwa se batariko baratahura agaciro kaya maraso ya Yesu Kristo yamenetse numva ikintu no babwira nuko bakwiye gutahura bakava mu kutamenya bakinjira mu kumenya bagatahura yuko vy'ukuri Kristo yabapfiriye kuba yarabapfiriye rero vyasaba ngo bamwakire bakire ugo rupfu rwiwe ntirubabere imfa gusa ariko ugo rupfu rwiwe rucungura ubugingo bwabo bakire kutagipfa mu rupfu rwa Kristo hanyuma abavuga nabo ngo bizera isezerano rya kera ntibaja muri rishasha kuko twege muri rya kera tuvuga ko ari gitutu kidutegurira kwinjira muri bishasha ryo sezerano risha rya Kristo nagoma ndababwire ngo uyu munsi ni wabudahimbaza pasika ni wowe wakoze icaha ntuduce mu zindi nzira muri iyi cankiri yangura harigwa nta nzira ihari ahubwo cufata igikoko ukibage kuko kera Kristo ataraza niko babikora ni wacumura baga intama itarenze umwaka cumba umutsima utambiwe hanyuma urye nk'uko bibiri bitubwira hanyuma amaraso urabe ko ushobora kubikora nka kujya abaherezi babikora mu gubu ntabuzoronka umuherezi uzohamagara zo kubwira ati gihe cararenganye no kuvuga ni wakora icaha urondere imfizi y'intama canke y'impene canke icana cinuma muri iki gihe hoho Claude biragoye kuko inuma kugira ngo yiruke ko yifate se kintu coroshe n'abahigi ntibakeye nahiga nka kera ntibona ironka ubu byinshi byarahonye nibaza ko ico gihe byari byoroshe rero umuti no bahira abo bantu no kwinjira muri Kristo Yesu nabo bakarengana urupfu rukabarengana bagatangura guhimbaza pasika kuko amaraso Yesu yasheshe ku musaraba ababera ikimazi c'igiciro kinini kibakura mu rupfu kibinjiza mu bugingo n'umuco no batumirira arico Imana iguhezagira nagomba maze ikibazo kimwe ni cyanyuma none se abogira iyo masa uyu munsi bakagira iyo ntama itarenze umwaka itagira n'agasembwa bakayibaga bagatanga ico kimazi cyangwa woronka iyo ntunguru akayibaga nawe akahimbaza pasika nk'uko abakera bayihimbaza ese yoba acumuye jewe mbona ko yoba yarasezwe n'amajambere ni nkuko wombaza uti none ga mukozi w'Imana nk'ubu umuntu yo kuyambarira ibiti impuzu y'ibiti akaja mwibarabara akarengana kuko harabaye igihe abarundi bambara impuzu z'ibiti mugabo uyu munsi nta numwe uza kubona mwibarabara yambaye impuzu y'igiti ubu rero yovyiyumvira abantu bavuye baza kwagwaye mu mutwe kwambara impuzu z'ibiti mugabo kera zarambagwa abantu bakarengana kandi bakabona ko yikwira mugabo ico gihe cararengana nico gituma n'umuntu yovuga ngo agiye kubaga imasa canka abaga
imfizi y'impene canke intama canke intunguru canke inuma ivyo ni ibintu vyarenganye ntaco vyoshobora kumufasha kuko navuze cari gitutu mugabo umutumbanye zina waraje irya ntunguru yavuga ngo hariho uwuzomena amaraso y'igiciro kinini ataraye intunguru irya mfizi y'impene yavuga ati ibi nifata kibanza ariko turarindiriye uwuzozana amaraso akuraho icaha burundu kuko amaraso y'impene yaragitwikiye n'ay'intama yaragitwikiye kuko umuhereje y'amajahera hahera atwaye amaraso yo gusubira gupfufahaza ubundi mu mwaka ibyaha ntivyakuvako gose mugabo uyu munsi amaraso ya Yesu arakweza ukera derere nkuko biri bivuga ivyaha vyawe ntivyibukwe ukundi nico gituma bidasaba ko umuntu abaga intunguru canke impene canke intama ivyo nta na kimwe vyoshobora kumufasha vyararenganye igitutu ico vyategura carashitse Imana iguhezagire murakoze cyane hari jambo numvisemo ntahuye muravuze ko kwari ugupfufahaza sobanura ko nk'umugwayi bashobora kuba baramuha umuti wo kumufasha kano kanya mugabo akaba harategurwa uwundi muti uzomuvura ukamukiza muri maka ry'amaraso turiko turatahura cyane namwe muri ko muradukurikirana ajya amaraso kwari ugupfufahaza cyari kimenyetso ariko cyari gifise insiguro y'uzoza uwo Yesu Kristo turiko turahabwa turiko turaganira mwa kino kiganiro muri make rero uyu munsi wofata igikoko ukacica ngo urikura himbaza Pasika mwungere ndizera ko hariho n'abantu batoza muri uwo munsi mukuru wawe kumbure boca bavuga ngo urikura terekera yego nivyo na je sinoza wowe uri kuraterekera kandi wowe uri kuraterekerera ibitakwakira nikimazi kitagira aho gishika kuko sinoronka ko ndabisigura ingene ndavyumva neza mbega notanga karorera kahe sinumvige no bikugereraniriza ubundi wowe uri kurakora ivyaheze ni nk'umuntu yokubwira ngo usubize ububisi ivyo kujya vyatetswe bigasha ivyo ntivyokunda yego numva ariko karorero nogo urakoze cyane rero nshuti bakundwa turiko turaganira kwa kino kiganiro cya Pasika ngira ngo muriko muratahura cyane Pasika kuko uyu munsi abantu turahimbaza Pasika mu nzira zitandukanye mu buryo butandukanye bamwe baracari mu gitutu niko muriko murabisigura ariko abandi barashitse ku rugezo aho Yesu Kristo abashakira uyu munsi ubuzima bwawe Kristo gusa nta kiguzi na kimwe gusaba ahubwo gusaba kuvyizera nicyo jambo niko ndumva twokwakira uyu munsi nta kimazi kigisigaye gutangwa cyaratanzwe ahubwo gusa no kwizera ico kimazi cyatanzwe rero kano kanya nshuti kugira ngo turangize n'ikiganiro cyacu ngira amajambo twize arahagije cyane yo kumenya cyane Pasika kuyatahura uyu munsi reka rero wewe tugiye gusaba umwungere nyimba uyu munsi witeguye kwakira Yesu nk'umukiza mu buzima bwawe nyimba utari bwamwakire kugira ngo nawe akubere ikimazi kugira ngo agusubirishijemwe amajambo kaze mwungere murakoze ego nkuko mugenzi wanje abivuze umuntu yumvirije iki kiganiro akavuga ati jewe nanje ndagomba ko urupfu rundengana biciye mu kwizera amaraso yasesetse ku musaraba y'umwami wacu Yesu Kristo nagomba ndagusabe aho uri hose uri kurumviriza iki kiganiro uhejeje kucumviriza ucupfukama usubiremo aya majambo ngira ndagusubirishemwo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ico gihe rero uzoba urupfu rukurenganye uzoba winjiye mu mugabane w'abatazopfa urupfu rwa kabiri uzosinzira gusama ukikangurira gusanganira umwami Yesu ku bicu rero ugaye amaso yawe tuvuga uti mwami Yesu ndakwakiriye mu mutima nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje ndihanye ibyaha byanje vyose ivyo nakoze nivyo niyumviriye futa izina ryanje mu gitabo c'imanza uryandike mu gitabo c'ubugingo ndihakanye impwemu mbi z'ibiryango kuko jewe umusangiye umuryango na Kristo Yesu Mana urakoze kuko umpariye ndizeye ko amaraso yawe anyejeje ivyo natuye ndavyizeye kandi ndavyakiriye mu izina rya Yesu Munyanazareti amen reka ucufasha ubasenge akaryo ko guhura n'uyu mwene data ashoboye kumviriza iki kiganiro nsavye ngo iki kiganiro nikimusige ko camusanze ndamusabiye guhinduka utatahura Pasika ayitahure
ko ari ukurengana urupfu ukinjira mu bugingo ndasenze nsaba ngo amaraso ya Yesu Kristo amwuhagire kandi amweze ntaboneke ko icaha canke kugabitanya ariko aboneka ari uwera kuko yejejwe n'amaraso y'igiciro kinini mana asavye ngo ubugingo bwiwe buhinduke umumare inyota y'ivyaha ariko umutera inyota yo kugororoka mana uzobukoze tugushimiye ko uhariye uwo ari we wese yamvirisa ya majambo kandi akayakira kandi akayizera kandi akayasubiramwo natwe ababisavye turizeye yuko ico dusavye ugitanze kandi ko tucakiriye ni mu izina rya Yesu Kristo tubisavye amen. Imana ibahezagire cyane nshuti bakundwa mwariko muratukirikirana mwa kino kiganiro irembo rifunganye yari umukozi w'Imana Ndayize Jean Claude n'umutumire wacu Minani Joseph umwungere w'ishengero rya Vivante turabaseze rero tuzosubira kubonana ikindi gihe azotwemerera sinzi ko nubundi nitwongera kubatumira ko tuzoza kandi tunezerewe murakoze cyane Imana ibahezagire shalom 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 amen.